Tibaabaasa kuruga hoona. Aa batooreho hariho omuhanda hariya hariho omufuregye tibakurabaho. Batoore nkahi? Bareetwe hariya. Aa nibarabaho bagurukiraho. Noija Masyoro? Wesh. Embwa yatandika kageba eby'akabi. We. Ati. Go trending. Hmm? Are you sure to Muri abashwirwe n'abakuteekateeka okushwerwa. N'amazima hariho obu ebintu birakushobera omu maka. Kwonka kandi. Tutateekyereza okwita omuntu nka solution erikubaasa kwihaho ebizibu byona. Turi hamwe? Tutateekyereza nti okwita omuntu nikwo kubaasa kumaraho ebintu byona. Turakura. Mbindika aha kooti ya LC2 kwija nyenteka naho omu faamu ndeeba ebicoori ebiri omu faamu ahi nkuhinga. Ku mba nimpika hariya ninkanga enshohera, enshohera ezi ndeeba ekintu. Ekintu kimbuzabuza ndeeba nk'eigufa rya karoori kimbuzabuza. Ngumizamu ntaaha ngambira omukade nti naanye ekintu kyambuzabuza toorogyete nkishabire ati niibaasa eby'emibazi. Ngaruka nkireeba mbuzabuza. Hati obwo nyetiize gye omu mwanya ogu guri, ndeeba ebintu ebiriho, ndeeba akabuuyi ka waragi, ngaruka omuka ahabw'okugira ngu omuntu kwata omuhanda kumanya ngu gukusetoringa, nti ogu n'omuntu. Nkashusha nyimuka, nteera esimu ya chairman w'eirisizo waandeeburaho, ngaruka ngiteera shaaha ishatu n'ekicweka ngaruka nshuuma, nshanga empare zaagikwire yaareebukire gye. Yes, akateerwa omukazi we nana omuhara. Hariho bakweta. Bakweta Sanyu. Bamuteera ku baherize kumuteera bamutwara aha irwariro rya Muzira. Nanye eshaaha nk'ibiri z'omu mwazyo abashaho ba Muzira banteerera ngu taine bujanjabi kandi ari kubi. Naanye naaruga Buhweju shaaha ibiri z'ekiro naamushanga omu irwariro naamara nawe ebiro bibiri bishatu kuhitsya yaatereire nkamwihayo. Ku naamwihayo naamuhitsya omu ka reero owe nangwa naagumaho naamarayo ebindi ebiro nka bibiri kwenda ngu mbanze ndeebe oku araabe. Naagaruka naakwata omwana gwangye naataaha. Hahweire ebindi biro baagaruka baamukingira n'omu nju yaagaruka yanteerera naagaruka naagaruka kuhitsya ahi ebiro 17 ahi yaaburiire nka nabwo nkaba ntakukimanya ngu n'ebyo kwonka nyowe bakanteera ebiro 20 baatandika kuronda kuheza kumanya ngu omushaija yaaburira kimwe omu nju tarimu. Nibo bamutugire ahabw'okuba tihariho ondiijo. N'abeehe nibo bamwitsire. Yes, ahabw'okuba atwire naakigamba. Hati omukazi nateekwa kwija kumuta oku. Kuteekateeka n'ekyo kuhika ahu bamuteereire kuhitsya n'ahu afeereire, nituteekateeka ngu nikibaasa kuba kiri ekyo. Twareeba omuntu azingire omu burangiti, azingire omu miguha, twamureeba aha maisho twayetegyereza nangwa niyo baakwatsa n'efuka nkagira ki, nkazaho niinyaya niimutiina. Nza kwetegyereza ndeeba omuntu, eh ogu ka n'omuntu ou tutuura nituronda. Nkamureeba mwetegyereza ahabw'okuba mazire nawe emyaka ndikumumanya nka mukuru wangye. Namureeba obureezu aha maisho, omutwe, ah hati aho niho twatandikira abantu kukunganya kureeba. Ekyo ekyo abaire nakigamba akaba ogw'okubanza bakabanza bamuteera. Baakumwita. Baaba bamutaire. Omukazi we na n'omuhara mukuru Hadriini na n'omuhara ou barikweta Sanyu bakamuteeza ebiti bishongwire baamuteera baamureeta abataka baabamwihaho. Baamureeta kabiri baamurambika owangye owa chairman LC1. Naateekaho oburyo naamuteeka aha piki naamutwara aha pooriisi. Ku yaahikire aha pooriisi, pooriisi yaamutubingisa twamutwara omu irwariro. Yaahikire omu irwariro, omutabani omukuru yagaruka yamushanga omu irwariro, yaija. Ku bamutwire omu irwariro bamuragurira. Bamuragurira, ku baabaire nibamuragurira omutabani yamushanga. Kuruga enyima kutandikaho enyima tukiri abaana bato, hakaba hatuuraho entaro za abazaire ahagati y'abazaire babiri, maama hamwe na taata. Kwonka obwire bukihika omwe obwire omuzeeyi yayenda kugira ngu mbwenu ayende kukyendeeza entaro. Agyenda aza okwe amarayo obwire akiiza agaruka omu ntaro agyenda nk'ebyo. Mpaka ahi twagumire nitukura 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 mpora mpora kuhika obwe nawe muzeeyi ahikire ningira akareeba amaani g'okupakasa gaayanga okwo omu kuzaahirana akagira ngu agaruke omuka yaasitami. Hati ku yaizire still ebi byabaire bikomire byaba niho byatandikira. Okusika omuguha ahagati y'abazaire babiri kwagumaho. So hatiiya nyowe naanye ebyo nkabihuriraho, naanye nkaba ndiyo naareba nibanteera esimu kugira ngu ngu so bamutaire, ngu ari muzire aha irwariro, ngu haza bamutaire yaahutaara munonga. So naanye ku haabaire hahweireho ebiro, naanye naija naashanga yaarugire omu irwariro, kwonka naashanga ngu akahutaara ahakuba enkozi nkazireeba zitakakizire, yaaguma naagira ngu taine maani. Naija naagarukayo kwonka twaguma nitukwataganisiza aha simu, mpaka haagiire kuhweraho ebiro, ahakuba nkagamba nawe eizooba ry'orwakashatu bikaba biri ebiro 15. Hagiire kuba ebiro 17 baagira ngu nibwo yaatandika kuburaho eizooba ry'orwakataano. Then ku haahweireho ebiro bina, hati baatandika kuronda omuntu baareebera atakureebekamu ekiri aho. Naanye aho niho naiziire tukatandika okuronda. Ku yaatandika kuronda ndagambiraho nabo. Na maama ndagambiraho nawe kwonka ahakuba nkamushanga akabwa ya poliisi. Kwonka we arikungira ngu ekyabaireho kyona tihaine eki arikumanya. Ngu eizooba bamukora ki oba bamuturugunya ekikwingana ki ngu we tihaine eki arikukora ki, tihaine eki arikumanya. Kandi ba sisita baawe? Nabo nikyo barikugamba, nabo nibagira ngu tihaine eki barikumanya.